Sarong aldaw da mga pangga si Pai Nestor, tapos ang sayang amigo na si Pading Junior mga pangga, nagpisar da inining 5 sakong kopras. Ngunyan, so duwa da makwarta, paano ka ni Junior? Makwarta kita, paraano pa magkita ka ni? Maripa ka ni Padi, mag-inom-inom muna kita. O, nag-inom-inom sa duwa? Ang sure shot da. May nahiling sindang karinderya mga pangga, luminaog sinda duman. First time pa lang kan duwa duman. First time, or ignorante human pala nito. Maski man ako kan aki, ako pag first time man talaga, may ignorante ka ma. Mababali ka. Pag inom da ka so duwa-duman mga pangga, nahiling da duman so naka-display mga pangga, markapato dapat yung gayo ngayon pa di markapato, garo ngayon matapangon ini pa di. Markapato. Sabi da ni Pai Nestor mga pangga, Pading Junior, pakahiling ko daw ngayon kaya ining inumo na ining markapato, garo ngayon matama niya. Garo mga perang shot kani padi garo tatakuan kita kani. Tatakuan kita kani. First time ba makanamit kay itong markapato na alak na ito, in order ninda duman, in order. Deyo sarong ganun pating gayo so in order de lamang padikit-dikit, de lamang tiningi-tingi. O primerong shot da mga pangga ni Pai Nestor, pag shot da nagkurunot da sa mukha. So shot pati mga pangga turod iyan mag-shot ning haralangkaw. Ang mga shot kayan sa tagayan mga pangga talagang labaw kung labaw. Sabi na ni Pai Nestor, grabe Pading Junior ining markapato di grabe matapang garong blade. Si Pading Junior mga pangga medyo na curious man da. Ako naman daw ngayon padi patagaya man daw ngayon ako kaan. Nagkuha man yung baso si Pai Mong Junior, halangkawan pati sa baso. Pag shot man ni Pading Junior kaso markapato mga pangga, pagtungga niya man nagkurunot man sumuka dahil na madrawing. Sabi da ni Pading Junior mga pangga, grabe pa lang padi ang markapato di sa syudad. Dahil kaya, mas matapang pa sa kunyan. Mas matapang pa sa banayad whiskey. Wow! Since na first time baya ka sa duwa duman, abo ninda magpahalata na nababalik sinda duman. Sabi ni Pai Nestor nga Pading Junior, dahil ka magparaparisa, parang ruslot kang mukha mo. Mahalata kita digding tagabulo. Kaya Junior, pag nagdigdi sa sentro, pag nag-iinom digdi Junior, pigo-orobosan, dahil nagtatada dyan, ha? Sabi ni Pai Mong Junior, ano naman, pwedeng iuli. Kaso mga nakaperang ikot na mga nilagadi ninda itong markapatong ito sa ronggalon, talagang nabanga na. Namamati na ninda. Garbay, tama naman da. Yun naman ang tama ninda. No. Sabi ni Pading Junior, ngaya Pai Nestor, garo da ko na kaya Pai Nestor, grabe na, tapangon. Nagharalo na ang pait. Nagharalo pang askadan pala din. Yan tabo ninda mapasupog duman. Inapo ninda so waiter kung pwedeng i-take out itong markapato. Waiter! Pwede pong ngayong iulimin nila ito dahil may mauubusin sa ronggalong pati ini. Pwedeng sa harong minasa na po ubuson. Sabi da kaso waiter mga pangga, sir, ano man tapig inom po nindo yan? Sabi ni Pading Nestor, siyempre tamang kapato bagay na. Hindi ba yung bestseller nila? Dahil man po yan sila pigi-inom. Tawyo po yan. Silver Swan. Silver Swan na tawyo pala ito. Pamarka-markapato pa man. Ay talaga nagharalo kayo ito ang pait tapos ang askad. Nagharalo yan. Sabi pa ni Pading Junior mga pangga, Pai Nestor, tagabulod na kung tagabulod, ignorante na kung ignorante, dahil ko na kaya. Primerong tongga, dahil madrawing si Moka. Thank you so much! Salamat kay Pading J. Mark Chavez sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Thank you so much! Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, dahil nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?